Okay, now we are on live streaming, I believe. Okay. 皆さん、こんにちは。大牟田市動物園企画広報担当の富澤です。さあ、今日はですね、素敵なお客様をフィリピンからお招きしております。Would you please introduce yourself, Carla? Hi everyone, good afternoon. I'm Carla. はい、今お話ししてくださったのはカルラさんです。And Lohwana, would you please introduce yourself? Hello, everyone. My name is Lohwana. I am an animal keeper and eagle trainer here at the Philippine Eagle Foundation. はい、今、ロアナさんがご挨拶してくださいましたけども、ロアナさんは、ワシの飼育員をされている方ですね。そしてカルラさんは、教育とかいろいろ PR とかをされている方です。今日はよろしくお願いします。というわけで皆さんは、チャットボックスからコメントや質問をいろいろと書いていただきたいと思います。よろしくお願いいたします。So, let's go to show the animation first.Okay, I will turn off the video. Carla, can you turn on? Oh, sorry, Lohwana and Carla, can you turn off the video too? さあ、それでは、日本語の字幕がついたアニメーションをご覧いただきたいと思います。The Philippine Eagle, our country's national bird, the king of the Philippine forest.They are rare, endemic, and can only be found in the 4 islands of the country, Luzon, Samar, Leyte, and Mindanao. They have unique characteristics like blue-gray eyes, 7 feet wingspan, powerful talons, and it has a length of 3 feet.A pair of Philippine eagle has a home range size of 4,000 to 11,000 hectares in the wild, depending on the number of prey items in a particular habitat. They lay a single egg once every 2 years, and the natural incubation will take 60 days. Parent eagles wait until their offspring is able to make it on its own, usually within 2 years before producing another.Apart from being monogamous, Philippine eagles are also loyal to the places where they breed. They return and nest in certain sites, with the next generation of couples also occupying the same nest sites so long as these places remain healthy and intact. They have a lifespan of 30 to 45 years, but in the Philippine Eagle Center, Philippine Eagle Thor holds the record of being the oldest. She died at the age of 48.Aren't they majestic? As king of the Philippine forest, the Philippine eagle lords over its forest home. The lush vegetation and the diversity of species speak much of the habitat it represents. Protecting its home helps ensure their safety and well-being.The fate of our eagles, the forests, and our children's future are inextricably linked. By saving our eagles, we secure a better future for the next generation of Filipinos. This rare and majestic bird species can be found nowhere else but in the Philippines. If they become extinct, we lose a precious biological heritage.Let us share this with our friends and be involved in the conservation work. You can help by donating to the Philippine Eagle Foundation to support the organization's conservation breeding, education, and research, or volunteer your time and talent to help carry out the mission. To know more about our conservation mission, please visit www.philippineeaglefoundation.org. Thank you, have a good day, and stay safe.はい、というわけでですね、ビデオをご覧いただきました。Would you please stop sharing your screen and then Carla, can you turn on your video? はい、それではですね、今見ていただいたビデオは本当にごく一部のお話をですね、ギュッとこう入れたものなんですけれども、ここからカルラさんの方から、実際にですね、もっと詳しくお話を聞きたいと思います。Carla, would you please start the presentation?Tech team, would you please start the presentation file? Thank you. Okay, so you can go ahead. Thank you.
Yeah, hi again, everyone. I'm Carla. I'm with the Conservation Education Program. Thank you for joining us today. This is the first step in helping a cause, which is to know more about the Philippine Eagle. 皆さん、再びこんにちは。私はフィリピンワシ財団で保全教育を担当しております、カララと申します。フィリピンワシの支援活動への第一歩は、フィリピンワシについてもっと知っていただくことだと思います。それからごめんなさい。皆さんですね、このプレゼンテーションの間、ぜひチャットの方にコメントやご質問を書いていただければと思います。プレゼンテーション終わりましたら、皆さんのご質問にどんどんお答えしていこうと思います。Sorry, can you go ahead? Thank you. Next slide, please. So you joining us here today to get to know our national bird here in the Philippines is a big thing already. And we hope that you would understand the work that we do to save the species from extinction. This is a start. 素晴らしいフィリピンワシについて知っていただき、絶滅から種を守るための活動についてご理解をいただくために、まずはこのイベントに参加をしていただくことが出発点だと思っています。Next slide, please. So today we are happy to help you get to know this majestic bird. As we go with the presentation, we'll be answering these common questions about the conservation work, and we hope that you could maybe answer it on your own as well. 皆さんがフィリピンワシについて知るためのお手伝いができましたなら嬉しく存じます。プレゼンテーションを進めながら現在画面の方にありますこうした保全活動に関するよくあるご質問にもお答えしていきたいと思います。Next slide, please. So the Philippine eagle is endemic to the Philippines, which means you can only see them in our country, but we only have 4 major islands where you can see them. So that's Luzon, Samar, Leyte, and Mindanao. フィリピンワシはですね、フィリピンにしか生息していない、固有種のことを固有種というふうに言いますけれども、そういった鳥です。そしてフィリピンワシはフィリピンの国鳥でもあります。そしてフィリピンワシはルソン島、サマール島、レイテ島、ミンダナオ島という4つの島々に生息しています。Unfortunately, it is critically endangered already, which means that it is facing an extremely high risk of extinction in the wild. 残念なことにですね、深刻な危機にある絶滅危惧種とされていまして、この深刻な危機にあるというのは、非常に野生での絶滅の危険性が極めて高いということを表しています。It's also unique. It's the only bird of prey that has bluish gray eyes when it's adult already, as opposed to other species who have orange, brown, or yellowish coloration for their eyes. 他の猛禽類の目の色が茶色やオレンジ、黄色なのに対して、フィリピンワシはブルーグレーの目を持つ唯一の猛禽類です。Next slide, please. It's also about a meter tall, and females can weigh up to 5 to 7 kilograms. Males can weigh up to 3 to 5 kilograms. 体の大きさですけれども、体高は1メートルほどです。そしてメスは5キロから7キロ、そしてオスは3キロから5キロの体重があります。And their wingspan is up to 2 meters wide. So 1 meter on the right, 1 meter on the left. So that's wide. そして翼を広げると最大2メートルになります。つまり左が1メートル、そして右も1メートルということですね。Next slide, please. Right, so Philippine eagles are highly territorial. Each pair needs at least 4,000 to 11,000 hectares of forest to thrive. フィリピンワシは非常に縄張り意識が強い鳥です。一つのペアにつき少なくとも4000から1万1000ヘクタールの森林が必要とされています。In some forests where biodiversity is rich and there are enough prey items for the eagles to hunt, a smaller 4,000 hectare of forest is good enough already for one eagle pair.
もしですね、生物多様性が豊かで、ワシが狩りを行うために十分な数の獲物がいる森林であれば、4000ヘクタールほどの小さな森林でもペアにとっては十分です。Next slide, please. Now, I mentioned pair in the earlier slide. It's because the Philippine eagles are a monogamous species. They mate for life. 先ほどのスライドでペアというふうに言いましたけれども、フィリピンワシは一子一有性の鳥ですね。一子一有というのは一人の一頭のメスと一頭のオス。これがずっとつがっていくということで、一生涯同じ相手と過ごします。And it only lays a single egg every 2 years. They wait for their offspring to make it on their own, usually within 2 years, before producing another offspring. 卵は2年に一度1個しか産みません。子供が独り立ちするのを待ってから次の繁殖を開始します。そしてこの子供の独り立ちというのは通常2年以内に起こるというふうに言われています。And the egg is incubated alternately by both parents, male and female, for about 58 to 60 days, with the male eagle doing most of the hunting during the first 40 days of the eaglet's life, while the female stays with the young, with the chick. 58日から60日間ぐらいの間ですね、父親と母親が交互に卵を温めます。ヒナが生まれますと、父親は生まれてからの40日間、ほとんどの時間を狩りに費やします。メスは子供と一緒に過ごします。Next slide, please. And they also take 5 to 7 years to sexually mature. So under that, they are either subadult or juvenile. そしてですね、子供が成熟を迎えるまでに5年から7年かかるということですね。Next slide, please. They're also opportunistic carnivores. They feed on bats, civets, owls, monkeys, snakes, and their favorite here in our region, Mindanao, the flying lemur. フィリピンワシはですね、日和見的な肉食動物でもあります。コウモリやジャコウネコ、フクロウ、サル、ヘビなどを食べます。そして今、私たちがおります、ここミンダナオ島での好物はヒヨケザルです。So using their sharp and powerful talons, they could hunt juvenile wild deers and even boars. そしてですね、フィリピンワシ非常に鋭く強靭な爪があるんですけれども、これを使って、鹿やイノシシの幼獣を捕らえることもできます。So all the more, we need a rich forest habitat and lush vegetation, so the Philippine eagles, apex predators as they are, would thrive. そのため植物が豊かに保たれ、多くの野生動物が生息する豊かな森林というものが必要になってきます。そしてそのような環境があれば、この頂点捕食者ですね、食物連鎖の頂点にいる動物であるフィリピンワシも繁栄をすることができるでしょう。Next, please. The Philippine eagles in the wild are threatened daily by human activities. 野生のフィリピンワシは人間の活動によって日々脅かされています。The forest is the only home for our great Philippine eagle. It's where they obtain food, reproduce, and nourish their offspring. 森林は大きなフィリピンワシにとって唯一の住処です。森林の中で食べ物を手に入れ、繁殖し、そして子孫を育んでいます。Unfortunately, illegal logging and irresponsible use of resources have resulted to the disappearance of their forest habitat that brings deadly consequences to the species. しかし残念ながら違法伐採や無責任な資源利用といったことによって生息地である森林が消滅しています。そしてそれがフィリピンワシに致命的な影響を及ぼしているのです。At least one Philippine eagle is killed every year because of shooting. そして毎年少なくとも1
1羽のフィリピンワシが射殺されています。As more of our forest is lost, Philippine eagles go farther and farther from their usual hunting grounds in search for prey to hunt. And this usually brings them towards human settlements and their livestock, which often results to conflict with the Philippine eagle on the losing end. 森林が失われるにつれ、フィリピンワシは獲物を求めて、それまで狩りをしていた範囲からどんどん遠くへと範囲を広げていきます。その結果、人間の居住地域や家畜のいる場所へと近づいていき、時には人との間に軋轢が発生し、その結果、フィリピンワシが敗者となってしまいます。Next slide, please. The Philippine Eagle Foundation believes that the fate of the Philippine eagle, the health of our environment, and the quality of Philippine life are inextricably linked. フィリピンワシ財団はフィリピンワシの運命と環境の健全性、そしてフィリピンにおける人々の生活の質が表裏一体のものであると考えています。So we are therefore firmly committed to ensure the survival of the Philippine eagle, the biodiversity it represents, and the sustainable use of our forest resources for future generations to enjoy. そのため私たちはフィリピンワシの生存を確実なものにするとともに、森林の生物多様性と森林資源の持続可能な利用を次世代に確実に引き継げるよう、確固たる決意を持って取り組んでいます。Next, please. Thank you. At the Philippine Eagle Foundation, we combine scientific research and methods with cultural knowledge and practices to create a holistic approach to conserving the species. フィリピンワシ財団では科学的調査や手法と文化的知識や慣習を組み合わせ、総合的なアプローチをすることで種の保存に取り組んでいます。And we also work with local communities and different organizations to maximize our operations with our core programs and best practices. また、地域社会やさまざまな組織と協力し、私たちの核となるプログラムなどを用いて、生息域内外における活動を最大化するよう努めています。Next slide, please. Let us start with the conservation breeding program. それではですね、次に保全繁殖プログラムからお話をしていきたいと思います。So the Philippine Eagle Foundation has successfully produced 29 Philippine eagles since 1992. Still a long way towards augmenting their population in the wild though. 1992年以来、フィリピンワシ財団はフィリピンワシセンターにおいて29羽のワシの繁殖に成功しています。しかし、野生下のワシの個体数を増やすにはまだまだ長い道のりがあります。But we are polishing our breeding protocols with the goal to produce suitably reared Philippine eagles that behave like wild eagles when they are released in the forest. 私たちは適切に飼育されたフィリピンワシを森に再導入する際に、野生のワシと同じような行動をすることを目標に飼育手法を日々改善しています。Captive bred eagles must also be healthy and fit to thrive in the wild. So we apply cooperative artificial insemination and natural pairing techniques in breeding Philippine eagles here at the center. そうですので、こちらのセンターではですね、飼育下個体が野生下でも元気で過ごしてもらえるよう、健康である個体を、維持するとともに、人工授精と自然交配の技術を応用して、フィリピンワシの繁殖も行っています。So next is the research and conservation program. 次に、
Sorry. Can I say that? Yes. Okay. 次に研究と保全プログラムについてお話しします。Thank you. Yeah, we do eagle monitoring and nest surveys. 私たちは巣の調査や各個体のモニタリングを行っています。So our main goal in doing that is to find all Philippine eagle nesting sites and protect them. 私たちの目標はフィリピンワシの営巣地をすべて見つけ、それらを保護することです。So Philippine eagle nesting sites are ancient breeding sites. No, eagle pairs across generations occupy the same nest site over and over again. フィリピンワシの営巣地は古くからある繁殖地で、世代を超えてワシのペアが何度も何度も同じ巣を使います。Yeah, conserving these important areas of reproduction and securing the nesting pair and their young is critical to saving the species from being lost forever. こうした重要な繁殖地を保全し、営巣ペアとその子供の安全性を確保することは、フィリピンワシの絶滅を防ぐ上で非常に重要です。So through this program, we actively locate nests, monitor breeding eagles, and track them to establish home ranges, movement patterns, and even juvenile dispersals. プログラムでは彼らの縄張りや移動パターン、そして幼鳥の分散を確実にするために積極的に巣を探し、繁殖中のワシを監視し、追跡調査を行っています。Next slide, please. So local and indigenous communities are our best possible partners in protecting the ancient breeding sites of generations of eagle pairs. 何世代にもわたる古くからの繁殖地を守るために、地元の人々や先住民のコミュニティは私たちにとって最良のパートナーです。And it is also from these communities that we recruit and select our forest guards who protect the eagles and their habitat in remote areas. またこうした人里離れた場所でワシとその生息地を守る森林保護官の募集や選抜もこうした地域の人々を対象に行っています。So to enhance effective guardianship, we train our partner forest guards in patrolling and monitoring. We also equip them with incentives. 効果的な保護活動を行うため、パートナーである森林保護官にはパトロールや監視のためのトレーニングを実施しています。また、装備や保証金、教育や医療などのサービスも提供しています。So with our culture-based conservation approach, we build and nurture a productive relationship with communities that share the forests with the Philippine eagle. 文化に根ざした保全活動により、フィリピンワシと共に共有している地域社会、失礼いたしました。フィリピンワシと森を共有している地域社会と私たちは、生産的な関係を築き、育んでいます。And we provide them with opportunities to fulfill economic, social, and cultural needs as they participate in the conservation work. 保全活動に参加することで、経済的、社会的、文化的なニーズを満たす機会を提供しています。So beyond material benefits, their participation in eagle conservation is also an opportunity for them to accomplish their obligations to their people and to the forest, achieving a holistic sense of well-being. ワシの保全活動への参加は物質的な利益だけでなく、国民と森に対する義務を果たし、全人的な幸福感を得ることができる機会でもあります。So next is the development program.
次に開発プログラムについてお話しします。So this is the team responsible in getting out the message and putting the word out there. このチームはメッセージを発信し、すみません、このチームはメッセージを発信し、世の中に伝えていく役割を担っています。They also secure funds for over 100 animals under our care here at the Philippine Eagle Center through our animal adoption program. また、フィリピンワシセンターで保護している400羽以上の個体のために、動物養子縁組プログラムを通じて資金を確保するのもこのチームの仕事です。So last would be the conservation education program, which I'm a part of. 最後に私が担当しております保全教育プログラムについてお話しいたします。So we target both urban and rural communities in developing public awareness and understanding of wildlife conservation issues through various activities and platforms. 都市部と農村部双方のコミュニティを対象に、さまざまな活動やプラットフォームを通じて、野生生物保全に関する問題への一般の人々の意識と理解を深める活動をしています。We also produce educational materials on our YouTube channel to guide the public in making ecologically responsible decisions. 私たちは YouTube チャンネル上に教材をアップし、人々が生態学的に責任ある決断を下すことができるよう伝えています。And we want to be a part of changing human behavior, and we want to let people understand the significance of having animals in a captive setting to help save the species from extinction. 人々が、失礼いたしました。私たちは人々の行動を変え、絶滅から種を救うために動物を飼育することの重要性を人々に理解してもらいたいと考えています。Our team also conducts tours at the Philippine Eagle Center. It's an 8.4 hectare facility situated in Davao City. It's a region where a lot of Philippine eagles are. フィリピンワシセンターではツアーも行っております。このセンターはフィリピン群島の南部に位置するダバオ市にある 8.4 ヘクタールの施設です。Well, other than the Philippine eagles, this is also home to many other wildlife species. ここは単なる観光地ではありません。市内で最も多くの人が訪れる場所でもあり、フィリピンワシ以外の動物も飼育しています。And all of our animals here are rescued, surrendered, or confiscated from the illegal pet trade. そしてこれらの動物たちはすべて違法なペット取引から救出されたり、引き渡されたり、没収された動物です。And unfortunately, their conditions and permanent injuries do not make them candidates for release. So they reside and retire here at the Philippine Eagle Center and serve as ambassadors for education. そして彼らの多くはですね、体を怪我をしていたりですとか、あるいは何らかの形でも野生に戻っては生きていけないような状況にある場合も少なくないので、教育大使としてですね、このセンターで活躍をしてもらっています。Next slide, please. Now, we encourage and challenge and even implore all of you who are watching right now to partake in the conservation work by becoming a volunteer or maybe by being a donor. そしてですね、この、ライブ配信を今ご覧くださっている皆様、すべての方にボランティアとして、あるいは、寄付をされる寄付者として、ぜひフィリピンワシの保全活動に参加をしていただければと思っております。And you can help remotely
by organizing activities such as this one right now that could help raise awareness and funds for the Philippine Eagles. 例えばですね、このような、オンラインでのイベントを企画することでも、フィリピンワシへの関心を高めたり、資金を調達することで、遠隔地からも支援をすることが可能です。And you can even organize a virtual tour at the Philippine Eagle Center with your own family, friends, colleagues, classmates, and even conduct fundraisers with your clubs and organizations. またですね、ご家族やご友人、そして同僚の方々などとご一緒にフィリピンワシセンターのオンラインツアーを企画されたりすることでも、募金活動を行っていただくことが可能かと思います。So any help goes a long way. If you don't have a personal time to volunteer, you can still help by donating. And please follow us on our YouTube channel and social media accounts and just subscribe. どんな支援の方法でも大きな力になりますし、もしボランティアに参加をされるお時間がないという場合でもですね、フィリピンワシ財団に寄付をすることでも支援をすることができます。その他、フィリピンワシ財団の YouTube チャンネルにチャンネル登録をしていただいて、動画をご覧いただいたり、あるいは SNS で私たちの投稿を共有していただく、そういうことでもですね、ご支援していただくことが可能になっております。So there, thank you for joining me, and I hope when travel is possible, you could visit the Philippine Eagle Center and send me an email and I'll give you a tour. 改めまして、このイベントにご参加をしてくださっております皆様に心よりお礼を申し上げます。海外渡航がぜひ自由にですね、可能になりましたなら、ぜひフィリピンワシセンターに遊びにいらしてください。それからいつでもメールもお待ちしています。Okay, thank you so much, Carla. I think that's a great presentation. というわけで、プレゼンテーションは以上です。ご覧くださいましてありがとうございました。Okay, so what we will have next? Oh, okay, can you stop sharing the screen? Thank you. So are we going to call Lohwana? Lohwana is ready? Yeah. Okay, yay! さあ、皆さん、ここからはですね、本物のフィリピンワシをご覧いただきたいと思います。Hello, everyone. I will be giving the animal keeper talk today. So it looks like he wants to introduce himself by himself. So, with me to help me give this animal keeper talk is Philippine Eagle Sinag. So his name is Sinag, the Philippine Eagle. はい、ですね、今、ロワナさんが手に、止まらせているフィリピンワシ、こちらシーナという名前のフィリピンワシです。先ほどからシーナがね、鳴いているので、その声も皆さん聞こえていると思います。So if you cannot hear me, just let me know, and I will repeat what I have said. Otherwise, I shall start. Yes, please. Is it okay to start? Yes, please. Yes. Okay. So, today with me is Philippine Eagle Sinag, as I mentioned. And now, as you already heard with Carla about our conservation breeding program, Philippine Eagle Sinag is a byproduct of that conservation breeding program. はい、先ほどですね、カルラさんから保全についてお話をされたと思いますけれども、このシーナという鳥は、こちらの保全プログラムの一環として生まれた鳥です。Yeah, so Philippine Eagle, Sinag, is a human imprinted Philippine eagle. So meaning that Sinag sees me as his surrogate mate or partner.
シーナはですね、人に、飼育をされている、鳥ですので、人を繁殖の対象として見ているということになります。Yeah, so Sinag, with Philippine Eagle Sinag, I have been with him since he was 1 year old. So he knows me very well. そし And て he is bonding to me. Sorry, I cannot hear you. Oh, sorry. Can you say that again? So I have been with Philippine Eagle Sinag since he was 1 year old. Mhm. And he is currently 6 years old now. Okay. そうですね、ロワナさんは今シーナは6歳なんですけれども、シーナが1歳の時から一緒に過ごしているということです。Yes, so I have been with him for many years, and through those years, we have developed a relationship of some sort. And the purpose of this relationship or this bond for having a human imprinted Philippine Eagle is for the purpose of our conservation breeding program. As Carla mentioned, for our cooperative insemination techniques or our CAI method, so our cooperative artificial insemination methods. 先ほどからですね、ロワーナさんとシーナは一緒にいる時間長く過ごしてきました。この長くなんで一緒に過ごしているのかということなんですけれども、フィリピンワシセンターでは先ほどカルラさんのプレゼンテーションにもありましたけれども、人工繁殖をしているという、失礼いたしました。人工授精による繁殖をしているという話がありましたけれども、そういったことができるように、このような形で飼育を行っているということですね。I think that we should better to explain more when we have the Q&A because sometimes it's very difficult to hear because Sheena shouting. Yes. Oh, okay. Yeah. During Yeah. our portion, if you have questions, I will elaborate more detail. Yeah. Okay. But I will just give some quick facts about Philippine Eagle Sina and our purpose together. So for Sina, he is our ambassador bird for his species. So meaning he is able to help us educate the public about Philippine eagle conservation and gain a better understanding and appreciation for Philippine wildlife. はい、それではですね、先ほどお話しした人工での繁殖については、後ほど Q&A のところで、ロワナさんまた詳しくお話ししてくださるということなので、ちょっと簡単にですね、フィリピンワシについてお話をしていきたいということなんですが、この今、画面で見ていただいておりますシーナですが、これシーナはアンバサダー、つまり大使としての役割を果たすための個体である。で、大使は何をするのかというと、保全教育のためですね、人々にフィリピンワシについてお伝えする、そして、人々にフィリピンの、生態について、生態系についてですね、自然の環境についてお伝えするための大使としての役割があるということです。Yes. And so with that program that we have to help educate the public, I'm able to bring him out of his enclosure, as you can see. And he's very comfortable on our falconer gloves. I fly him daily, so I take him out for flight exercises. And then these flight exercises also function to reinforce our bond. Sorry, I think it's difficult. Okay, let me translate until now. そしてですね、この繁殖、保全教育のためにどんなことをしているのかと言いますと、まず、そのケージ越しに見ていただくのではなくて、こうして彼女のですね、腕に止まってもらって、人々により近くで見ていただく、より体の作りだとこうよくしっかり見ていただくことができる。そして、人々の前で、実際に飛翔しているところをですね、ご覧いただいて、フィリピンワシがどのように飛翔するのかというその姿も見ていただくということを教育目的として行っています。So one of the ways that we reinforce our bond for the purpose of breeding is also through the feeding. So when I feed Sinag, he already understands the concept of we trust each other and
that trust will play an important role for when Sinag reaches the age of maturity to be part of our captive breeding process. そしてですね、先ほどお話しした通り、もちろん人工の繁殖にを使うという理由も、シーナがこういうふうにですね、人と非常に近い関係にあるということに関わってくるわけですけれども、このロワナさんとシーナの間にある信頼関係があることによって、そういった保全繁殖、そして保全教育の機会というものが確立されていくということになります。Okay, so it's not heavy for you? Oh, He's no, not he's heavy? yeah, so his weight, he's about 4 kilos, just over 4 kilos. And it's fine for me. はい、今、シーナがずっとね、ロワナさんの手に乗っているので、ちょっと重くないんですかって聞いたところですね、シーナ今、4キロちょっといってるぐらいの体重なので、ロワナさんにとってはシーナは全然重くないということでした。はい、でも片手に4キロ結構重いと思うんですけどね。はい。Okay. Yeah, so every day when I'm with him, so I build strength in this arm. More. はい、毎日、腕にですね、シーナが止まっているということなので、もう全然腕はものすごく慣れていますということでした。Okay. So, can give here. So for today, he's eating rabbit meat. Okay. So, rabbit meat is his food, and what rabbits are one of the animals that we also breed here at the Philippine Eagle Center for the purpose of diet of our Philippine eagles. So that's we make sure that we breed our own prey items so that we know exactly what goes into our prey items and that we make sure that all of our eagles stay healthy. So rabbits and also white rats and goats are also some of the food that we would feed our eagles here. はい、先ほどからですね、たまにシーナがちょっとご飯をもらっているのを皆さんご覧いただいているかと思うんですが、お肉はウサギのお肉だそうです。そしてこのウサギはですね、このセンターの中で繁殖をして、増えているものを、そのシーナたちのご飯のために繁殖をして増やしているということなんですが、これはちゃんとどこのから来たお肉なの、どういったお肉を食べているのかという健康の安全性を保つためにも、自家繁殖をしてですね、ウサギの他にもマウスですとかヤギ、こういったものも繁殖をして、フィリピンワシのご飯を作っているということです。So of course, in the wild, they will eat different animals. So like monkeys and palm civets and even deer in the wild and snakes and any other animals that they are able to hunt. As Carla mentioned, they are opportunistic hunters. So they'll eat a wide variety of foods. もちろんですね、野生下では異なるものを食べているわけですね。先ほどのプレゼンテーションでもありましたけれども、猿とかジャコウネコ、それからヘビ、マウスといったものを食べているということでしたけれども、こういったことも考慮して行っています。So, when we protect our Philippine eagles in the wild and even here in our center, we're also protecting their natural habitat and their prey items as well. そしてですね、フィリピンワシセンター、そしてフィリピンワシ財団では、フィリピンワシをもちろん守ることは重要ですけれども、それだけではなくて、もちろんその野生の環境、それからフィリピンワシのご飯となる動物たちですね、こういったことも合わせて保全を行っております。So, if you have questions afterwards here, you're more than welcome to ask and I will elaborate further. Otherwise, we will put Sinag back in on his stump so that we can continue further. Okay, thank you. さあ、それではですね、もうシーナはお家に帰りますので、このあとですね、ロワナさんはシーナがお家に帰った後に、また合流していただいて、皆さんのご質問に答えていただけるということになっておりますので、はい、後々ロワナさん帰っていらっしゃるのをお待ちいただければと思います。Thank you so much, Lohwana and Sheena.
Thank you. See you Okay, soon. Carla, can you coming up? Hi. Hey, welcome back. Okay, so looks like wow, we have many comments. Okay, let me read one by one. Okay. Some people have the comments that this is very first time to see the Philippine eagle. Of course, you know, we don't have the Philippine eagle. Carla, you should understand that this is a very, very rare situation to Japanese people, you know. Thank you so much for It's an honor. Yeah, and then thank you so much for giving us such opportunity. Oh, and then we got the super chat. Thank you so much, Poyochi-san, for your great super chat. And then, okay, let me. Oh, we got the question, like, you know, because you're in a group, you know, you are in a center, so even if the, you know, they raise one egg per 2 years, right? So if the people can be the babysitter instead of the natural parents, then they can raise egg every year. Is it possible? At the center, since we don't let the parents rear the chick or the egg, the parents can have another egg the following year. Yeah, so I think maybe this person asked you is because, you know, after 1 year later, maybe human take care of the baby, I mean the chick by hand, and then, you know, ask the parents to raise again the next year, so that you don't need to wait 2 years until the next breeding. That's what this person asked, I believe. But you don't want to do that because, you know, you want you want to keep the animal, you know, raise up naturally, right? Yeah. But we also have a no contact policy if that bird is identified for release into the wild. That eaglet should not see a human being. Okay. Like hand fed by a puppet. Okay, let me translate that. ポヨチさんから人のようにベビーシッターさんがついてくれると毎年卵を産めるのかしらというコメントが来ていたんですが、センターのポリシーとして、生まれた個体を野生に返すという目的がほとんどですね。先ほどのシーナは保全教育のためにもともと人の手で育てられているんですが、その他のほとんどの卵はもう自然な状態で人と全くコンタクトを取らずに生きていくという方針をとっています。ですので、そういったベビーシッターさんみたいなやり方はちょっとしていないということですね。それから、is there any predator for the Philippine eagle? Yeah, just the humans. Unfortunately, we are the predators of the Philippine eagle. So that's sad though. We are so much dangerous. Right. Even apex predators, they're not even safe because we exist. And that's sad. I see. はい、ですね、白黒さんからフィリピンワシには天敵がいないということですかというご質問があったんですが、カロラさん曰くフィリピンワシの天敵は人間だということですね。はい。さあ、そして、そうですね。いろいろとご質問とかコメントをいただいておりますけれども、研究だけじゃなく教育に使うのもいいですよね。地元の子どもだけではなく、そういう未来の子どもたちにも教えないといけないですね。ということですね。なるほど。Yeah, we got the comment that, oh, hey, Lohwana, welcome back. So we got the comment that says that not only the research, but also, you know, doing education is very important because, you know, it's not only for the children right now in each of the field, but also
teach to the children in the future, it's also important too. That's a comment that we have. Exactly. I think that's what Omuta City Zoo is doing as well. And we are honored. And actually, this is the first time we had this kind of partnership with you. So we are happy. Thank you for this opportunity. Thank you. ですね、研究だけじゃなく教育に使うのもいいですよねということで、未来の子どもたちに教えないといけませんねというコメントをいただいたんですが、もちろん今カルラさんからですね、日本でこういうイベントをするのが今回が本当に初めてなので、このようなイベントをさせていただけるのがとても嬉しいですということで、ありがとうございますというコメントをいただいております。それから、エミコ新藤さんからスーパーチャットいただきました。Thank you so much for your great super chat, エミコ新藤さん。We got the comment from Emiko Shindo-san. Thank you so much for your great opportunity that we can, see the eagle. Oh, thank you also. We're happy to always do these animal keeper talks. Pardon me. And we hope that you learned a little bit more about Philippine eagle conservation. はい、もちろんこのイベントに参加してくださって本当にありがとうございます。それからですね、フィリピンワシ財団、それからフィリピンワシの保全について、よりご理解が深まったなら嬉しく思いますということでした。we got the question about the pairing of the eagle. So you told us like, they are monogamous. So that's why they stay same male and female all the way. If one of them died, then they will have the new partner? Yeah, so good question. For our Philippine eagles, yes, they are monogamous. Just like the wild, if, for instance, one of the partners does die, there is a possibility. Oh, sorry. But if there is a partner that does pass away or due to like hunting or poaching, because those are real threats to our Philippine eagles, there is a possibility for that the other partner to find a potential mate if there is another eagle in that area. Remembering that the eagles are critically endangered, so the numbers are very small. So sizes are also very small. So it's quite difficult if they do find another mate in the wild. Okay. But if they can find them, then they will make the new pair. Right. Yes, there would be a possibility for them to. Okay. はい、とても興味深いご質問をいただきましたね。はい、ですね、ロケットポチさんから一生が同じペアだそうですが、もしどちらが先立たれたら新しい相手を探さないのでしょうかということなんですが、これ実は、探します。ですけれども、フィリピンワシは非常にその数が少ないので、見つかれば新しいペアを組むことができるんですけれども、なかなかね、そのように先立たれたような状態の個体が別にもいればペア作れますけれども、なかなかそういうですね、ちょうどいいお相手が見つかるということが結構少ないようですね。もっとフィリピンワシの個体数が増えたら、そういった新しいペアを組むということも、できるようになってくるのかもしれませんね。はい、他にもですね、何か、ご質問やコメントありましたら、ぜひお書きいただければと思います。So, and I would like to ask you to talk about the AI, the cooperative AI. That's a very amazing story, right? So yes, that is one of two methods that we use as part of our captive breeding program here at the Philippine Eagle Center. So we have two methods, as Carla mentioned. So there's the CAI, which is our cooperative artificial insemination, and that
human imprinted Philippine eagles with mate surrogacy, or seeing the human keeper as their mate. And it's called cooperative nation because the eagle willingly cooperates with the keeper to either get samples so that we can use to also inseminate another cooperative, human imprinted Philippine eagle that is a female. Yes. So, okay, let me translate that. ちょっとですね、フィリピンワシの、繁殖のところで、自然交配と人工での繁殖っていうのがありますよってお話をしたと思うんですけれども、この人工での繁殖っていうのがちょっとね、皆さんが思ってらっしゃるのともしかしたら違うかもしれないので、ぜひそのお話をしていただけたらなと思って今お話をお願いしたんですが、この、日本語で言うと、なんていうんですかね、協力的人工授精というんでしょうか。先ほどシーナとロワナさんがこうペアのようになって、いますよというお話がありましたよね。そういった行動をうまく使っていくというやり方です。Okay, so can you talk us how to get the semen correction? Yeah, so basically, it's the male Philippine eagle. So it is what's very important with a male is to have our falconer's glove. That's our main tool to have the eagle perch on that. We can either collect semen samples from underneath, or we have a leather hood in some form to be able to catch also from underneath if they mount on top. So there's two ways that we use for collecting those samples from a male. And then males, they do not need to perch on the glove or whatnot. The females are stimulated just within the nest, and the samples are willingly inseminated to the female who cooperates with the keeper. So there is no force with this insemination process. Okay, so for the male, you have two ways, and the first way is you just get it by hand. Yeah, they will copulate on our arm or on our head, depending with a leather or yeah, they'll mount on top and then you can collect. But the other method is also if they mount on the arm. So those are two methods that we could use for. How you know that they will ejaculate? It's during breeding season. The keepers, Philippine eagle keepers, spend a lot of time stimulating our eagles. One of the ways that we do continually spending time with them, just like how I have Sinag on my arm and we sit together. But also the main way is by providing nesting materials. So we put nesting materials in their nest, and that also stimulates them into breeding for our breeding. Yes. And then when you enter enclosure, you just kind of continue to offer food, just like in the wild where mates, because you're basically the mate for your eagle. So now you're the one offering food. As a wild Philippine eagle would offer food to their mate, you would be the one to bring nesting materials to the nest, as a mate in the wild would bring nesting materials. So those are the... Okay. ですね、まずオスの、まず精液を採取するやり方なんですけれども、だいたい人工授精というと麻酔をかけて眠らせて刺激をして採取するみたいなことを考えられることがあると思うんですが、フィリピンワシ財団ではそうではなくて、フィリピンワシが繁殖の季節に入ります。そうすると、キーパーさん、例えばロワナさんであればシーナとずっと長く時間を過ごして、それから巣材を用意して巣を作るようなことをしたりするそうです。そして、オスのフィリピンワシは、人間の手もしくは頭に乗ってですね、そして、メスの上にこう乗馬するみたいな形になるわけですね。で、そこで、射精をして、その精液をそのままメスにこう注入するというですね、だから冷凍とか凍結をするわけではなく、もうそのままメスにまた協力的に注入をお手伝いしてもらって、そして繁殖をする
ということが行われているそうで、ちょっとこれはね、にわかに信じがたいんですけど、でもまあそういうことが本当にされているということなんですね。I said that it is kind of unbelievable. You really do that, but of course I trust you, but I never heard about it with the birds that you do. So it's really, very great technique you have. Yeah, it's quite unique in that regard. And one of the reasons why we utilize cooperative artificial insemination as one of the methods of imprinted Philippine eagles is because they are large birds. They're not easily manipulated, unlike a smaller bird of prey that you can hold them, whatnot, right? If they are bonded. The Philippine eagle, they're large, they are dangerous, they are territorial, but they are also monogamous. So that bond established with that eagle is the main factor during breeding season to have a successful breeding season. Yeah. ですね、先ほどのプレゼンテーションにもありましたけれども、とても縄張り意識が強い、そして非常にその意志一憂のつながり、絆というのがとっても強い動物なので、それをうまく活用してですね、人とフィリピンワシがそういったパートナーシップを作っていくことによって、この協力的な人工授精というのが可能になっていくというですね、非常にユニークな手段であることは間違いないでしょうということでした。はい。ですね、それから、ロケットポーチさんからもう一つ質問なのですが、ペア相手を見つけるときに誰かの周りに入ったら争いになりますか？なるほど。聞いてみましょうね。So I have a question that if a young one try to find the pair and then go into other individual's territory, they will have the fighting? I'm sorry, I will ask back the question. So you're asking if a juvenile Philippine eagle went into a territory of an already established Philippine eagle pair. And then and then this juvenile is seeking the male or female to be the pair. So how they can exactly find the pair, and then how they can avoid to enter other individuals' territory? I think it's very difficult. It's a very good question, and our research department is very keen on monitoring those types of activities between Philippines and the wild, based on examples just here in captivity. So if we had like a young Philippine eagle, we would not pair them right away. Because they do take a long time to mature. But theoretically, in the wild, these young Philippine eagles that are searching or in search of a mate are actually referred to as floaters. We call these eagles that are looking for a mate or looking for a territory for themselves as floaters. And if they do come across another eagle's territory, so of course that already established pair within that nesting site would most probably try to defend themselves and defend their nesting tree if the eagle would try to come there. For juveniles, they take quite some time to mature. So in the wild, they are able to still fly around into other territories and try to seek out a mate when possible, if they are able to find one. So if there's already a mate there, they're not going to stay for very long because they know it's already established. Yeah, so the juvenile have the very tough time to get their own territory in the pair. It's kind of impossible to get the pair in a good territory. I want to do is protect those forests that here in the Philippines. We want to make sure that those areas are protected so that when you have a young Philippine eaglet that has fledged the nest and is a floater, search up a new territory and a new mate, that they have that territory still available for them. Okay. So is to increase that awareness, right? Yeah. But how they can find the pair? Where they find? They will just travel to another territory, or they'll travel
So you never know. So you never know when you meet, and then you never know how many candidates you have, or right? In a Find it on their own. Usually they stray away from their nesting site that they hatched from in search of a Philippine eagle if there is one in another area. Okay, let me translate that. はい、ですね、ロケットポチさんから相手を見つけるときに誰かの縄張りに入ったら争いになりますかというご質問があったんですけれども、これはもちろん縄張りを守ろうとして、その既存のペアがですね、その若い個体を追い出そうとして、非常になんて言うんでしょう、防御反応をするんじゃないかということでしたね。で、そうすると自分のそこには長くいられないので、またじゃあ別のところに行きましょうということで、その子供ですね、幼獣は、巣を離れた時がだいたい2歳ぐらいで、まだ成成熟までかなり時間があるので、そういったことを繰り返してなるべく自分の巣からかなり離れたところまで移動を繰り返していって、その中で自分に合った縄張りと、それからペアのお相手をですね、見つけるということでした。でもペアのお相手になるような候補者がどこにいるかわからないですし、どこにその自分に合った縄張りがあるのかっていうのもわからないので、結構ですね、その巣立ちをした、幼鳥はですね、かなり厳しい生活を強いられるかもしれないなという感じですね。はい。それから白黒さんからですね、メスに人工授精をするときも麻酔は使わないのですかというご質問が来ています。ちょっと聞いてみましょう。Okay, so for the cooperative AI, for the female, when you insert the sperm to the female, you also don't use the anesthetic medicine. No, so not No. again, of course, there's no, sorry, there's no other like means that we use for the female to cooperate. It's just basically our tools from collecting it and directly in utilizing that right away to the female. So once, sorry, once we have a male that produces from that with that keeper, and then whoever has a active breeding female, an active human imprinted breeding female is given right away that to that keeper of who the eagle is imprinted to, and then insemination may take place. And then afterwards, if we have eggs, of course, then that's very good. And we check for fertility with make sure the egg is safe. And so one of the reasons, as I believe is someone asked earlier, why we keep them in our laboratory, why do we not allow it to be parent reared? So one of the reasons, we don't want any cross-contamination. The eagles themselves are critically endangered as it is in the wild. So in captivity, we have to do everything we can to preserve those eggs. And so incubating them in our captive breeding laboratory gives them the best chance of survival. Yeah. Okay. So you don't make the female, raise a female to have the natural breeding by herself. You put all the eggs in a laboratory. Yes, that's correct. To avoid cross-contamination, breakage, any fact like that. Okay. Let me translate that. はい、白黒さんからメスに人工授精をするときも麻酔は使わないのですかというご質問があったんですけど、もちろんメスに、人工授精するときも、麻酔は使いません。そのままですね、メスに協力をしてもらって注入ができるように、トレーニングを重ねていって、そういうふうにしているということですね。で、そして卵が生まれたら、それがちゃんと有精卵であることを確認して、そして卵はすべてですね、研究室の中にあるフラン機で、孵化をさせるということで、なぜならばこの
フィリピンワシの卵とても貴重ですよね。ですので、母親が育てることによってうっかり割ってしまったりとか、あとそれから何か、汚れてしまってですね、何か汚染されてしまって子供がダメになったりとかいうことがないように、ラボの方でフランキーで孵化をさせているということでした。Okay, so I think that we already have 1 hour of this event, so we would like to close the event. So is there anything that you'd like to say to the audience at the end? So again, thank you everyone who has participated in this online event today. We truly appreciate all your support, and hopefully you learned something new and are able to spread that awareness to your family and friends. And if whenever you get the chance to safely travel again, please come visit us here at the Philippine Eagle Center, and we will be looking forward to seeing you. Yes, thank you. はい、それでは最後にですね、ロアナさんからのメッセージとして、まず皆さん今日のイベントを見てくださって本当にありがとうございます。そして皆さんからのご支援も、大変嬉しく思いますし、今日の、イベントで何か新しいことをですね、知っていただくことができたなら嬉しいです。そして、そういったことをですね、ぜひ家族やご友人の方々と共有していただくことで、フィリピンワシへの理解を深めていただければと思います。それから安全に渡航ができるようになりましたなら、ぜひ、フィリピンワシセンターに訪れていただければと思います。ありがとうございます。ということでした。Okay, Carla, is there any message from you? Can you unmute yourself? Subscribe to our YouTube channel so you can also see updates and news about our programs and about our eagles. And I also left an email address at the comment section in this live stream. So, thank you, everyone. はい、カルラさんからですね、YouTube チャンネルぜひ登録をしていただきたいということですね。で、この YouTube チャンネルの中では、今センターで起こっている最新のニュースだったりとか、あとプログラムがどうなっているのかといったこともですね、全部知っていただけるようになっておりますので、ぜひ YouTube チャンネルもご登録いただきたい。それからですね、メールの方もぜひお気軽にご連絡いただければということでした。はい。さあ、それではですね、ちょっと長丁場になってまいりましたけれども、フィリピンワシのイベント、この辺で、終わりにしたいと思います。皆様最後までご覧くださいましてありがとうございました。ぜひ良い一日をお過ごしください。それでは失礼いたします。Thank you so much. Bye bye. Thank you. Yeah. Okay.